Bore da, Tafwyl bore yma. Diwrnod Tafwyl, sut ti'n teimlo? O, dwi'n edrych ymlaen yn lot. Edrych ymlaen yn lot. Diolch yn fawr, Carwyn. Back to the studio. Back to the studio! Wow. Wow. Da ni yn dringo lawr i Gaerdydd. Ar gyfer be? Am gyfer Tafwyl. Reit ta, da ni ar y ffordd i music box Gaerdydd. Gael practice cyn y gig wedyn. PopT vlog. Da ni'n chwarae Tafwyl am 16 heno. Dyma lle da ni'n cychwyn diwrnod ni. Sy'n mawn up? Ychydig nawr ceiniog. The good stuff, go iawn. Googie, googie, googie. Croeso i music box lle da ni'n ymarfer cyn y testament cynta yng Nghymru. Tafwyl 2021. Gwilym. Vlog. Yeah. Oh, yes. Practice i gorffam, ac yn y car, off y Tafwyl. Tafwyl. Yeah, boy. It's the castell. Diolch yn fawr iawn Tafwyl, os ni'n sydyn. Diolch yn fawr iawn i Tafwyl am gael ni, mae hyn yn really special. Os i'n cario di mlaen, fe'n ffeswn i dy bore. Ond ti dal i wene. Tafwyl di bod. Tafwyl di bod. Bach yn emotional o'n ydych chi. Ai. Diwrnod ar ôl Tafwyl. Carwyn Greaves. Tafwyl done. Mynd adra wan. Coffi a donuts. Diolch. Tanysgrifiwch chi PopT.